Baby bus. Hai, aku Kiki. Burung-burung ini adalah temanku. Ingin bermain dengan siapa kamu sekarang? Elang. Ini adalah seekor elang. Dia mempunyai paruh seperti pancing. Di manakah elang-elang itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Elang hidup tinggi di puncak pohon. Anak-anak elang itu sedang belajar untuk terbang. Anak elang itu sedikit takut. Ibunya memberi semangat untuk terbang. Tarik anak elang itu. Jangan benturkan ke pepohonan. Wow, anak elang itu akhirnya belajar cara terbang. Kerja yang hebat. Elang itu datang ke laut untuk mencari makanan. Pastikan agar menemukan ikan ini. Wow, elang itu sungguh cepat. Pastikan agar menemukan ikan ini. Dia menangkap seekor ikan. Fantastik. Pastikan agar menemukan ikan ini. Dan ikan lainnya lagi. Pastikan agar menemukan ikan ini. Wow, elang itu sungguh cepat. Pastikan agar menemukan ikan ini. Dia menangkap seekor ikan. Fantastik. Pastikan agar menemukan ikan ini. Dan ikan lainnya lagi. Hebat, ada banyak ikan. Ayah elang telah menemukan banyak sekali makanan. Semua anak elang telah memakan makanan mereka. Mereka senang sekali. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Elang. Lain kali kita bermain lagi. Ini adalah seekor walet. Dia mempunyai ekor seperti gunting. Di manakah walet-walet itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Walet hidup di bawah atap. Sarang itu terlalu kecil untuk bayi-bayi walet. Mereka membutuhkan sarang baru.
Kami membutuhkan material-material ini untuk membangun rumah baru. Ayo, bantu mencarinya. Bulu, tanah liat, cabang, bulu, cabang, tanah liat. Kami telah menemukan semua material yang dibutuhkan. Menakjubkan. Ayo bantu walet-walet itu membangun sarang. Wow, betapa cantiknya sarang baru walet itu. Ayo kita hias sarang baru itu. Bulu-bulu bisa membuat sarang menjadi lebih nyaman. Letakkan bayi-bayi walet ke dalam sarang. Walet-walet suka memakan serangga. Lezat sekali. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Walet. Lain kali kita bermain lagi. Ini adalah seekor tukan. Dia mempunyai paruh yang sangat besar. Di manakah tukan-tukan itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Tukan-tukan hidup di dalam pohon di hutan. Lubang ini sedikit kecil, berbesar agar tukan bisa tinggal di dalamnya. Rumah baru yang menakjubkan. Bayi tukan menetas. Ayah tukan keluar mencari makanan. Tukan suka berlari dari cabang ke cabang lainnya. Dan dia suka memakan buah-buahan kecil. Bantu dia menemukan buah-buahan kecil. Menakjubkan, ayah tukan telah menemukan banyak sekali makanan. Ayah tukan telah membawa banyak sekali makanan lezat.
Bayi-bayi tukan sedang menikmati pesta besar. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Tuh kan? Lain kali kita bermain lagi. Ini adalah seekor angsa. Dia mempunyai leher yang sangat panjang. Di manakah angsa-angsa itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Angsa hidup di antara rerimbunan alang-alang di tepi danau. Anak-anak angsa menetas. Anak-anak angsa itu sedang belajar berenang dengan diasuh induknya. Anak-anak angsa nakal itu berlari-larian. Suruh mereka kembali. Jangan berlari-larian. Oh tidak, seekor elang datang. Halo elang itu. Kerja yang bagus, elang-elang itu diusir. Angsa-angsa terbang ke selatan selama musim dingin. Mereka terkadang terbang membentuk formasi T dan terkadang dalam satu garis lurus. Anak-anak elang kelaparan setelah terbang lama. Mereka sudah kenyang dan cukup kuat untuk terbang lagi. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Angsa. Lain kali kita bermain lagi. Ini adalah seekor merpati. Dia selalu mendekut. Di manakah merpati-merpati itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Merpati hidup berkelompok. Merpati itu akan mengantar surat. Beri cap surat itu.
Merpati mengirimkan surat melalui rute tetap. Merpati mengirimkan surat melalui rute tetap. Kerja yang bagus. Merpati Pos telah mengirimkan surat dengan benar. Ayo, kita beri makan mereka. Mereka sudah kenyang dan bisa melanjutkan mengirim surat. Haha, senang sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Merpati. Lain kali kita bermain lagi. Ini adalah seekor nuri. Dia mempunyai bulu yang cantik. Di manakah nuri-nuri itu? Pergi dan carilah mereka. Aku telah menemukannya. Nuri hidup di lubang-lubang pohon di dalam hutan. Bayi Nuri menetas. Ayah Nuri senang sekali. Bulunya banyak tanahnya karena bermain di lumpur. Ayo, kita bersihkan. Wow! Wow! Ayo kita pasang beberapa bulu yang indah untuk Nuri itu. Wow! Wow! Cantik sekali. Wow! Nuri bisa menirukan apa yang kita ucapkan. Ayo kita lihat dia beraksi. Aku ingin yang ini. Bola. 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 Wow, menakjubkan. Aku ingin yang ini. Apel. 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 Aku ingin yang ini. Jeruk. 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 Nuri itu sungguh keren. Aku ingin yang ini. Cherry. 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 Aku ingin yang ini. Topi. Tape. Tape. Hai. Wow, Wow! menakjubkan. Ayah Nuri membawa beberapa makanan untuk bayi-bayinya.
sekali rasanya bermain denganmu, kawan. Nuri, lain kali kita bermain lagi.